Siema ludzie, siema, Bartek z tej strony, kanał Coffee Doctor, witam, dzisiaj DeLonghi Dynamika, ja mam piąteczek, wy macie wtorek, humor dobry, dobrą muzę mi kolega podesłał z rana jak wracał z pracy, Adelante Sasza, kto pamięta, pozdro Lance, dzięki, nakręciła mnie pozytywnie. Ekspres DeLonghi Dynamika, problem, nie będę go odpalał, bo już go zacząłem obierać i stwierdziłem, że nagram, bo on ma problem z terkoczącym młynkiem, tak jak to było na filmie, który wam się tu gdzieś wyświetli, czyli coś wpadło do młynka, zaraz do tego zajrzymy, zobaczymy, może coś ciekawego znajdziemy. Plus umowa z klientem, robimy mu generalny przegląd, w sensie wymieniamy uszczelki, oglądamy. Ja już śrubki powykręcałem tu i z tyłu, oczywiście obrałem go też z obudowy. Tu jak widzicie, na pierwszy rzut oka nic złego się nie dzieje, będziemy lecieć z grzałką, będziemy lecieć ze wszystkimi o-ringami, będziemy sprawdzać, czy elektrozawory nie bzyczą, czyli te wszystkie bolączki, jakie dotykają DeLongha, jak to niektórzy mówią. Wężyki do czyszczenia, pompa, data 2018 rok, 10 grudnia, czyli ekspres ma około 5 lat. Wygląda, że wszystko jest ok, ale czy jest ok, to się okaże. Słuchajcie, te wkręty z boku odkręcone, wyjęta też i odkurzony młynek, wyjęta też ta osłonka tutaj młynka, żeby go można było odkurzyć. Ja mam tu taką metodę, że ściągam całą tą czapę, tylko żeby ściągnąć czapę, trzeba pamiętać tu o odpięciu ekranu, bo możemy urwać coś, w najgorszym wypadku taśmę albo wyrwać gniazdo, więc wypinamy sobie tutaj wszystkie te przewody, wypinamy sobie delikatnie, co nigdy nie idzie delikatnie, o, taśmę i jeszcze tu mamy przewód, ale on idzie, zaraz zobaczymy gdzie, bo nie pamiętam i słuchajcie, wyciągamy tu, wyjąłem już, nie widzicie, bo przecież nie oddaliłem, wyjąłem już też pokrętło do regulacji, ja się po prostu wyciąga, ono jest na wcisk, no i co, czapa do góry, tu odpinamy, gibamy gibona. O, i to nam schodzi, uważamy, bo tu mamy jeszcze uziemienie podgrzewacza, o ile to jest podgrzewacz. Chyba to nie jest podgrzewacz, no ale to odpinamy i pięknie nam, tu mamy elektronikę ekranu pod spodem. Cała czapa schodzi, nie musimy rozpinać tego elementu, widzicie, on tu lata, bo tu są takie zatrzaski, które potrafią strzelać przy tym rozpinaniu. Więc tą czapurę na bok, matko obstawiony odkurzaczami, czapura na bok. No i co widzimy? Widzicie w pełnej krasie infuzor pod wylewką, czyli ten biały element tu. Możemy tu zajrzeć, obejrzeć. Sucho wszędzie, śladów wycieków nie widać. No ale nas interesuje pan młynek. Pan młynek, który wam chcę pokazać, więc kładziemy gościa, na który by tu go bok położyć. Ja myślę, że na ten będzie lepiej, bo tu nic nie ma. Kładziemy gościa na bok. Jedziemy wyżej. Jedziemy bliżej. Dzisiaj bez dubli. Jak zdjąć żarno młynka? Odkręcamy pokrętłem regulacji w prawo, tu się kręci w lewo, widzicie, na maksa. Może zdejmę tą gumkę, żeby, już mi wychodzi całe żarno. Wysypuję z niego, zaraz wam pokażę co. I teraz bierzemy pensetkę, wy widzicie, ja nie, jeszcze wam zbliżę na maksa. Czy coś tu siedzi ciekawego? Na pewno siedzi jakaś bliżej nieokreślona folijka. Nieważne. No co, słuchajcie, ja bym chciał to wysypać może na kawałek ręcznika. Może na kawałek ręcznika wysypiemy to, co tam wypadnie. Żebyśmy widzieli, co wypadło, bo ciekawe rzeczy czasami. Ja myślę, że znowu będzie drewienko, bo to standard. Zresztą coś tu widzę nawet. Wygrzebujemy i wysypujemy wszystko. Tu coś siedzi w ostrzu.
A nie, to jest wodzik, młynka. Nic tu takiego złego nie widzę. Oczywiście ja tutaj grzebię, ale z wyczuciem. No to podejrzewam. Dobra, słuchajcie, dajcie mi się przyjrzeć do tego frontem, bo wyście to na pewno lepiej widzieli niż ja. Nic tutaj jeszcze sobie błysnę landarą moją, bo czasami ja potrzebuję też coś zobaczyć. No to już nic nie siedzi takiego, co by mogło coś tutaj robić. Dobra, mamy to chyba. Jeszcze tutaj coś jest. Ale czy to jest coś, czy to jest nic? Dobra, słuchajcie, gdzie ty masz te przyciska? Lampa na bok. No i co, słuchajcie, no ciężko powiedzieć tak naprawdę. Wypadło tu parę takich. To wydaje mi się, pokażę wam to na ręku, że tu są te dwa skubańce. Tu są te dwa skubańce, które kawałki drewna, bo to tak wygląda, które tu zrobiły problem. Ja myślę, że sprawę młynka mamy załatwioną, jeszcze tylko tutaj wichurą wjedziemy. Sprawa młynka pewnie jest załatwiona, dowiemy się później. Tu jeszcze można przejechać to żarno, jak już je mamy na wierzchu, szczoteczką. I co, słuchajcie, jak złożyć? Widzieliście, ale jak już to robimy, bez dubli to bez dubli. Ono nam wejdzie tylko w jeden sposób, albo i nam nie wejdzie. Pierścień zeskoczył. O, teraz jest ok. Przytrzymujemy i odwracamy sytuację na maksa i trochę do tyłu. Tu mamy też, jak widzicie, albo i nie widzicie, mazakiem oznaczenie fabrycznego ustawienia, więc możemy to tak zostawić i tak będziemy to jeszcze sprawdzać. Sprawa młynka z głowy. No to teraz co? Lecimy z wymianą uszczelek, czyli ekspres na koła. Kartonik zabieramy. Mamy wszystko na wierzchu. Zacznijmy od tyłu, czyli wężyki. Idę sobie, przyniosę wody, bo mam trochę mało. Poczekajcie sekundę. Do studni poszedł, ale zaraz wróci. Albo i nie. Wodę mamy do płukania wężyków, więc za nisko jesteśmy. Może ja tą wodę tutaj postawię, wy jej nie będziecie widzieć. Przybliżmy ekspres. No i po kolei, słuchajcie, tak to lecimy z przeglądem. Czyli najpierw wyciągnijmy przepływomierz, wypnijmy przepływomierz. Samo się wszystko wypina. Wyciągamy. Och, ty wyłaź, ty. Och, ty wyłaź, ty. Psikamy do wężyka. Niech sobie moknie. Trzeba też wyjąć wężyk od pompy. Większy śrubokręt, bo tym pokaleczysz. Widzicie? Widzicie. Tu go trzeba wypiąć. Nie chcę go ciągnąć tak na chama, bo on tu jest zapieczony na bank. Trzeba trochę mu pomóc. Jeszcze trochę. Idzie. O, poszedł. Czornuch. Trochę mu tu płynu. I słuchajcie, wężyki zostawiam, niech sobie mokną. Matko, jaki bałagan. Już cały mokry. Cały mokry, wszystko mokre. Przepływomierz. Rozpinamy. Zaglądamy. W przepływomierzu jest wszystko ok, ale i tak go przetrzemy. Czyli wiatraczek. Przetrzeć. Tutaj. Przetrzeć. Wtedy pozbędziemy się tutaj życia, którego tu nie widać, ale ja czuję, że jest ślisko w tym przepływomierzu, więc na pewno tutaj jakieś życie żyje. Wkładamy wiatraczek. No i test organoleptyczny zapierdziela.
Tu też możemy przetrzeć. Zapinamy. Niech on sobie schnie, bo go pomoczyłem. Na razie nie musimy tu tego wpinać. Zostawiamy tą stronę. Idziemy na tą stronę. Tylko jeszcze sobie tu przetrę, bo zaraz będę miał to wszystko na spodniach. Słuchajcie. Lecimy z tematami. Chyba od tyłu pójdziemy. Czyli zestaw młodego uszczelniacza. Zbliżenie. Co? Polecimy od pompy, nie? Zawleczka. Jeszcze może bliżej. O, może wyżej. Zawleczkę wyciągamy. Wężyk wyciągamy. Tu się poleje woda, więc jeszcze się leje. Będziemy musieli potem nalać wody do grzałki, ale to też będziemy rozmontowywać i wymieniać uszczelniacze grzałki. Uszczela czerwone czy czarne, wszystko jedno, one są takie same, różnią się tylko kolorem. Uszczelka na węża. Tu jest jakiś syfek. Trzeba go wydłubać w tym wężyku, żeby on nie popłynął dalej. A do tego potrzebuję jakiegoś dziobadła. No i poszedł dalej. To wypnijmy ten wężyk. Nie wiem, czy widzieliście ten syfek, ale zaraz wam go pokażę. Wypnijmy drugą zawleczkę. Wyjmijmy ten wężyk. Już wypłynął. O, jest. Widzicie? Zobaczcie. Dobrze, żeby takie rzeczy nie szły dalej. O, on sobie teraz pływa tak po środku. Nie wiem, czy to widzicie. Dobrze, żeby takie rzeczy nie szły dalej, bo to potrafi zapchać elektrozawór. O, mam go na palcu. Jakiś kawałek kamienia, brudu, pierun wie. O-ring z jednej strony. Mokrymi rękami podnoszenie o-ringów nie należy do łatwych. O-ring z drugiej strony. Pomaziać delikatnie, żeby tylko poślizg złapały. Teraz palce wytrzeć. Ręcznik suchy by się przydał. Chodź tu. Dobra. No i co? I ładujemy go. Z jednej. No proszę cię, no nie wszedł przecież oczywiście. Można sobie docisnąć z wyczuciem oczywiście. Śrubokrętem. Zaciskamy, a raczej zapinamy. Teraz tak, tutaj pompa jest na takiej membranie gumowej. Ona musi wam tu wejść w tą prowadnicę. O. I tu nam nawet wężyk już sam się ładuje. Tam, gdzie trzeba. Więc tylko go dociskamy. Czy on wszedł? Absolutnie nie. Ale wiecie co? Na razie go zostawmy, bo musimy sobie też rozpiąć elektrozawór. O, wyciągamy. Wyżej. No i co? Lecimy z o-ringiem tu, tu i tu. Czyli 3 sztuki. Ja sobie od razu wybiorę. Raz. 2. 3. Mamy to. Raz, 2, 3, 4. Dlatego się to robi po kolei, żeby nic nie pominąć. Jeszcze 4. Dziad. Mamy to. No i co, słuchajcie? Nie tym, chłopie. Rozpinamy jedno, rozpinamy po kolei. Tu też się leje woda z grzałki. Spokojnie. O, jeszcze ciepła. Jeszcze ciepła. Uszczelka wyjęta. Nakładamy uszczelkę. Nakładamy. Wciskamy. Tu była duża zawleczka. Wkładamy.
Weszło. Nie przejmujcie się, że tu wszędzie jest mokro, będę to osuszał przed włączeniem ekspresu. Następna. Wkładamy. Palce mam utłuszczone, więc nie smaruję już. Dlatego, że mam utłuszczone, to mi też ciężko to idzie. Trzeba wyjąć starą uszczelkę, bo może być dwie wam nie wejdą. Wyciągamy czarną. Wypadła na bok. Wkładamy tą. Ciężka to jest pozycja dla serwisanta, tak bokiem pracować, no ale czego się nie robi. Mamy. I mamy. Teraz tak. Wyjeżdżamy sobie. Jakby wam to pokazać. Jakby to wypiąć, żebyście widzieli. Wyjeżdżamy sobie teraz z jedną z końcówek grzałki. To ciężko się stąd wyciąga, ale damy radę. Można sobie podważyć. O. Tutaj mamy zawór bezpieczeństwa, to jest ten element. Aha. Oczywiście już wiem, że nie zamówiłem sobie tych uszczelek. Chociaż zaraz sprawdzę. Potrzebuję ich dwóch. Tu jeszcze jest taki pypek. On wchodzi najpierw na końcówkę grzałki, ten biały plastik, i na to idzie uszczelka. Wypnijmy od razu drugą. Wypnijmy od razu drugą. Nie, do drugiej wrócimy. Do drugiej wrócimy, bo musimy wypiąć tą grzałkę. Słuchajcie, jak gdzieś tu, czekajcie. Czy ja mam tą uszczelkę? Jedną mam, a jeszcze w drugim miejscu. Dobra, na razie jedną mam. Czyli jeszcze tu. No lecimy z tymi o-ringami po kolei. Ja wiem, że to będzie dla wielu nudne, ale prosiliście też o film, jak zrobić przegląd dynamiki. No to robię, no. Dlaczego nie? Dlaczego nie? Jak tam bateria? 2 kreski jeszcze trzyma. O-ring. Się pogubiłem. Gdzie ten wężyk? Tu. O-ring. Jakby jeszcze zechciał wejść, to już w ogóle byłoby pięknie. I zawleczka. Ty idziesz tak, to może ja cię włożę od góry, zawleczko. Tutaj mamy ten wężyk taki, żeby się od wibracji nic nie przetarło. Dobra, wpinamy, zaraz będziemy to układać. I ty będziesz szedł tak, czyli dobrze jest ci zawleczkę włożyć tu. Nie ma to znaczenia, z której strony jest zawleczka, potem ewentualnie przy kolejnym serwisie. Dobra, mamy. I teraz bliżej, bo będziemy montować końcówkę na grzałce. Czyli po pierwsze tu przetrzyjmy, bo tu się straszny błocko robi. Czyli tam na tym metalowym końcu najpierw idzie ten wspomniany plasticzek. Pewnie go już widzicie założonego. Teraz idzie nowa pomaziana uszczelka. Tam z tyłu. Też pewnie widzicie. I teraz idzie ten cały zawór tutaj z tą plątaniną. Więc go tam wciskamy. Trochę tu trzeba pogibać, żeby to weszło. A to i tak wejść nie chce. Normalka. A dlaczego? Może mało smarowidła. Jeszcze tam posmarujemy. Tu mi o-ring spadł. Dobra, później wrócimy do niego. No i to jest taka rzeźba, słuchajcie, trochę z tym schodzi. O, pięknie mi weszło.
a raczej tak mi się tylko wydaje. Dlaczego ty nie chcesz wejść? Tu trzeba pod odpowiednim kątem to wciskać. Mógłbym sobie to wszystko porozpinać, ale słuchajcie, ja muszę to sobie wziąć w swoją stronę, bo w ten sposób to będę tą jedną końcówkę wkładał 2 godziny, a to chyba nie o to chodzi. A to chyba nie o to chodzi. Dlaczego mi to robisz? To czasami tak ciężko tu wchodzi. I nic na to nie poradzimy. Niech ja pomyślę, no to musi iść tak. No nie ma innego wyjścia. Nie może być inaczej. Walka trwa. Dobra, wiecie co? Coś mi się tu nie podoba. Niech ja zdejmę te uszczelki jeszcze na chwilę. No i widzicie, robię to po raz 150 000 i się uprze taka maszyna i nie wejdzie. I będziecie się męczyć. Tylko ja jeszcze muszę rozkminić, czemu mi to nie chce wejść. Czemu? Dlaczego? I teraz będziemy walczyć. O! Dobra. Krzywo mi podchodziło. Krzywo mi podchodziło, a ten kołnierz, który tu jest, musi wejść za grzałkę. Ja tam na to nie zwróciłem uwagi oczywiście. On się tam zaczepiał o grzałkę. Teraz zobaczymy, czy z uszczelkami pójdzie równie łatwo. Jak już zauważyłem, o co zaczepiam. Już wam nie będę tego przekręcał. No. Widzicie, jednak zawleczka. Tylko tutaj jest słaby dostęp, więc zawleczka kombinerami. No jednak pozycja pracy jest ważna. No. Myślę, że nabiorę wprawy w tej nienaturalnej pozycji, ale to jeszcze chyba trochę. Dobra, spójrzcie. Komisyjnie. Jest zapięte. Teraz tak, to wymieniliśmy, tam wymieniliśmy. Zostało nam tu i tu, czyli możemy sobie tu już wjechać tym zaworem. Stąd mi wyskoczyła uszczelka. To niech wskoczy na miejsce. Czyli tu i tu jeszcze, czyli mi brakuje jeszcze jednej uszczelki. Mamy dziewuchę. Na podłodze, ale widzę. Nic wam tu nie zasłania. Mój łeb tylko. Dobra, palce mi się odtłuściły od tego gibania. Smarujemy uszczelachy. Przecieramy ręce. Tu jedna. Już woda się nie leje, bo już cała się wylała. Wyciągamy. No proszę cię, dziewucho. Please. Jak tam bateria? Chyba działa. Dobra. Nakładamy. Nakładamy. I zawleczka. Tu trzeba trochę pogibać do góry, bo to sobie tutaj tak siedzi luźno dosyć. No i tu pofrunęła, ale jest. To i tak możemy wypiąć. I widzicie, to jest czasochłonne. To się tak wydaje, że niby te uszczeleczki, ile to może kosztować, ale to trwa, no. Po prostu. To trwa. I tyle. Słuchajcie, tu mamy tą stronę z głowy. Wypnijmy sobie jeszcze tą pompę.
Czy ja czegoś nie spiąłem? Wszystko spiąłem. Tu zawleczka jest, tu zawleczka jest, tu zawleczka jest, tu zawleczka jest. A, okej, bo tą wyjąłem, wszystko się zgadza. Miałem przez moment mindfuck, że mam za dużo zawleczek i skąd się wzięły. No właśnie, skup się chłopie na tym. Czy ja stąd wyjąłem w ogóle uszczelkę, czy ja tutaj tak pcham na hama 2? Oczywiście, że pcham na hama 2, bo przecież nie widzę, bo jestem tyłem do przodu. Wstanę, słuchajcie, bo nie wyciągnę tej uszczelki dzisiaj. No proszę cię, wyłaź. Mamy to? No więc nie miałem szans jej tu włożyć, choćbym bardzo chciał. No ale tak jak mówię, jak mam bokiem, znaczy frontem do siebie ekspres, to jest zupełnie inna rozmowa, bo wszystko widzę, nie? Czemu ty nadal nie chcesz wejść? Już się podwinęła małpa. Zawsze łatwiej jest włożyć wężyk, jak macie uszczelkę na wężyku, a nie w miejscu, w które wkładacie, bo on się rozpycha tam w środku, tak? Doszczelnia się podczas wkładania. Czy ty możesz mi tu wejść? Dziękuję. Wkładamy. O, teraz weszło pięknie. Zapinamy zawleczkę. Elektrozawór na miejsce. Na razie to może tak być. Słuchajcie, nie będziemy tutaj kombinować. Do tego wrócimy. Teraz, żeby wyciągnąć grzałkę, magnesik, żeby śrubka się trzymała. Chodzi o to, żebyśmy wymienili i o-ringi w tych końcówkach, i te końcówki. Ja je wymieniam, bo z nimi jest problem w dynamikach. Więc jak i tak mam rozebrany ekspres, śrubkę się udało nawet wyciągnąć bez problemu, więc jak i tak mam rozebrany ekspres, no to wyciągam, tak, wymieniam, bo to pierwszy film w ogóle na kanale był o tym, chyba że ekspres gasi światło. Tu się zaczyna lać albo z tej strony końcówki od góry na o-ringu, albo w ogóle na tej końcówce się rozszczelnia. Tu się zaczyna lać, to sobie płynie, spływa najczęściej na ten termik i jest boom. No a po co nam to boom? A boom może zrobić, może się nic nie wydarzyć, zgaśnie tylko światło, a może nam zrobić kuku. Wykręcone dwie śrubki, jak widzicie, grzałka już sobie lata. Odpinamy sobie elektrozawór, żeby nam tu dał trochę luzu. Elektrozawór spustowy. Podwójny przewód z prawej strony elektrozaworu. Czy to musimy odpinać? Nie musimy. Na ten moment przynajmniej, dobra. I odpinamy sobie ten wężyk, tu też jest o-ring do wymiany, to za chwilę. Bo on nam tu przeszkadza, bo jest zaczepiony o grzałkę. Uważamy, przypominam, na czujnik NTC. I ta grzałka nam tu razem z elektrozaworem wyjeżdża i więcej nam nie potrzeba tego wyjazdu. Ważna rzecz, cała ta obudowa grzałki jest na takich spinkach. Tu, z drugiej strony, tu, no, je się po prostu odpina. Ja teraz, wypatrzcie, ja sobie wstanę, końcówki, o panie, dwie ostatnie, ale fart. Dwie ostatnie. Trzeba zamówić. I słuchajcie, czy tu mi się dźwięk cały czas nagrywa, czy nie? Sprawdzę, bo głupio by było, jakby kino nieme z tego powstało. Nagrywa się. Od razu je pomaziam, żeby sobie potem nie brudzić paluchów. Tutaj na tych końcówkach będą lepiej wchodziły do grzałki. Druga. Na razie one na bok. A jeszcze zanim przejdziemy do grzałki, to wymieńmy o-ringi tutaj. Lecimy. Wyjmujemy sobie tą końcówkę. Widzicie? Widzicie. Wyjmujemy sobie tą końcówkę. O. No tu taka walka w tle. O, dobra, wężyk wyszedł. Końcówka wyszła. Została uszczelka w środku. Nie wiem, co się stało. Wyłączyło się nagrywanie na chwilę. Dobra, końcówka. Plasticzek został. Poczekajcie, idę po uszczelkę.
Gdzieś ja tu jeszcze miałem takie awaryjne uszczelki. O. Dobra, mamy to. Już do was wracam. No i co? Lecimy dalej. Ja, słuchajcie, w którymś momencie to utnę. Może nie. Zobaczymy, bo to strasznie długo będzie trwało. Pomaziana. Jeszcze wyjmijmy z końcówki o-ring. Czarny. Bierzemy czerwony, bo takie lubię, takie mam. Maziaju. No i co? Wkładamy końcówę. Weszła. Wkładamy zawlekę. Nie weszła, ale zaraz mam nadzieję wejdzie. Weszła. Nakładamy nowy o-ring. Weszła. O-ring do wężyk do końcówy. Wygląda jakby wszedł. I wpinamy. I mamy tutaj z tej strony wszystko. Została grzałka. I teraz ja wstaję, bo nie będę tego robił na siedząco, bo nie ogarnę. No tu musicie patrzeć i wierzyć mi na słowo. Nie trzeba całej tej obudowy rozpinać, chociaż można. Czyli tu sobie odpinamy. Tu sobie też odpinamy. I ja na przykład tą górę wymieniam w taki sposób, że sobie tu rozdziawiam. Nie wiem, na ile to widać. Spójrzcie. To kawa się sypie, mam nadzieję. Rozdziawiam sobie ten plastik. Tu ściągamy taką osłonkę. Próbujemy przynajmniej. O. Tu jest taki uchwyt montażowy. On trzyma tu tą końcówkę, żeby jej ciśnienie nie wywaliło. No, na tyle, na ile mogę, to wam to pokazuję. Teraz jesteście chyba trochę za wysoko. Tutaj jest wężyk. Wężyk ściągamy, czyli zawleczka, wężyk na razie na bok. No i teraz trzeba wyciągnąć tą końcówkę. Ponieważ to jest stara końcówka, to ja się z nią nie pierdzielę, tylko ją wyrywam na chama. Bo można, no tak trzymając za ten plastik uszkodzicie go, ale ona i tak idzie w śmieć, więc nie ma się tu co szczypać. Nowa. To się mi pozapinało, ale to nie przeszkadza. Łatwiej jest teraz to wsadzić. Wkładamy. Trzymamy grzałkę od spodu, żeby tutaj nie narobić buby. Ładnie weszła, bo jest posmarowana. O-ring kolejny. Ale ten wężyk wepnę później, bo wylaliśmy całą wodę z grzałki. Zostawię sobie tu otwarte, żeby co? No, żeby nalać wody, tak? Teraz idziemy na dół. Teraz mogę usiąść na chwilę, was trochę podwyższyć. Idziemy na dół, wypinamy sobie wężyk, żeby nam się tu nie bują. I lecimy. I lecimy z kolejnym. Nagrywa się. Rozpinamy teraz. Nie skacz mi tu dziewucho. Wypinamy wężyk, znowu muszę wstać. Będzie mi wygodniej. Odpinamy tym razem zatrzaski z dołu. Jeden. I drugi jest tu. No tamten, jak słyszeliście, pewnie się zapiął. O. Odpinamy. Odpinamy. I jeszcze ten odpinamy, bo on też tu trzyma. Rozdziawiamy dół, uważając cały czas na ten NTC. To się powinno robić fachowo rozbierając, ale trzeba sobie ułatwiać życie, a nie utrudniać. Teraz będzie wielka gimnastyka z mojej strony. Wyciągamy ten uchwyt. Jeszcze nie założyłem tego na górze, więc zaraz będziemy zakładać oba. Wyciągamy.
I analogicznie teraz można sobie to zapiąć. Czemu się nie chce zapiąć? Coś się przycina. Wyciągamy, można też tak, tylko oczywiście z wyczuciem, żeby nie powyginać grzałki, troszeczkę go tu wysunąć. Wyłaź, gadzie. Proszę cię. O, ładnie wychodzi. Powinienem nawet wyjąć palcami. I analogicznie wkładamy drugi. O, teraz mi się ładnie zapięło. Zupełnie niepotrzebnie. Wszedł, był. I teraz ta wpinka, która trzyma tą końcówkę, tą złączkę, ona jest od tyłu. I ona nam idzie, słuchajcie, takim sposobem. Sprawdzamy, czy dobrze wchodzi i wciskamy. I teraz układamy grzałeczkę. Ładnie, pięknie, tu nie weszło. Tu weszło, tu nie weszło. Zapięło się gites majonez. Kielecki, pozdrawiam, Szymon. O-ring na wężyk. Ten wężyk nam idzie. Tutaj taka jest. O, w ten sposób, czyli tak, tak, tak. Można nawet go tu już tak wstępnie ułożyć. Włóżmy tą grzałkę, żeby nam się to dobrze ułożyło, czyli on idzie tędy. No, żeby to wszystko było ułożone zgodnie z tym, jak fabryka dała. Pięte. I co? I teraz tu u góry jeszcze nie włożyłem wpinki. Więc ją włożę teraz. Analogicznie rozpinamy. Długaśny będzie ten film, no ale będziecie mieli kompleksowo, jak dynamikę zrobić. Wkładamy na te prowadnice. O, pięknie. Pięknie to by było, jakby weszło. Weszło. Zanim sobie zepniemy, jeszcze jeden o-ring. Pyk. Ręce tłuste, więc nasmarowany automatycznie. I zaginiona zawleczka. Wkładamy. Pensetką będzie prościej. No, będzie widok z góry, już niedługo. Jadę jutro po komputer i będę tutaj opracowywał nowy plan filmowy, słuchajcie. Ale na razie pracujemy na tym, co mamy. To wymienione, to wymienione, to wymienione. 3 o-ringi tu. Lecimy. Mam nadzieję, że mi się o-ringi nie skończą, bo dawno nie zamawiałem. Ale chyba nie. Zamawiam je hurtowo. Jak się skończą czerwone, będziemy wkładać czarne. Mamy 3. Ten jest jakiś mniejszy. Nie wiem, co to za wynalazek. Mamy 3. Dobra. Elektrozawór. Elektrozawór spustowy. Raz. Pyk. Raz. Pyk. I zawleczka. No może jeszcze bym wyjął stary o-ring. Kurna, ogarnij się, chłopaku. O, 2 o-ringi pcha. Dobry gościu, nie? 2 o-ringi pcha. A wy jesteście daleko, a powinniście być blisko. To jeszcze raz. O-ringi w elektrozaworze spustowym. 1 sztuka. Teraz wypinamy trójnik. Widzicie, ona nawet ciężko wychodzi, ta zawleczka. Mówiłem o tym w którymś z poprzednich filmów. Wyciągamy. Piszecie mi, że mi się ręce trzęsą. Mi się naturalnie ręce trzęsą. Ja tak mam od małego praktycznie. Nic z tym nie zrobię, muszę z tym żyć.
Czasem przeszkadza, ale jak się 40 parę lat z tym żyje, to człowiek się przyzwyczaja, nabiera wprawy. Teraz nie lubię tej zawleczki wkładać, bo ona zawsze ciężko wchodzi, ale może zrobi jakiś surprise dzisiaj i wejdzie lekko. Jasne. Jasne, ci wejdzie lekko. Znowu ją trzeba podgiąć. Tu musi dobrze wszystko dojść. Coś takiego. Coś takiego. Dobra. Wciskamy ją kombinerami. Błagam, wejdź, dziewucho. Poprosiłem grzecznie i weszła. I jeszcze ten, żebyśmy nie zapomnieli. O-ring. Wyciągamy stary. I wkładamy nowy. No i widzicie, i to jest nic trudnego, no wiadomo, trzeba wiedzieć jak to porozpinać, nic nie pomylić, ale nie da się tego zrobić szybciej, no. Może tam, no wiecie, jakbym nie gadał, tylko się skupiał, to trochę bym to robił szybciej, ale to jakby nie byłoby to super ekstra szybciej bardzo. Mamy wszystko wymienione. Trochę się oddalmy. Jak tam bateria zaraz padnie, więc może być krótkie spięcie. Wszystko teraz układamy. Wężyki wyciągamy, zaraz tu jeszcze jest o-ring do wymiany, ale to za chwilę. Grzałkę zapinamy, dosyć ważne, to nam idzie tu. Ja sobie tutaj trochę, teraz tak, żadnych przewodów tu, żebyśmy nie przycięli. Tu jest wszystko ok, tu jest wszystko ok, to czemu nie chce wejść? Tu jeszcze coś pręży. Dobra. Siedzi, jeszcze sprawdzę, czy nic tu nie przyciąłem. Nie, jest ok. Krętarka, magnesik jest. No to wjeżdżamy. Dobra, drugi wkręt. Kręcamy. Mamy to. Stąd uszczelka out. I wjeżdżamy z kolejną czerwoną do tego wężyka. Wkładamy to i wjeżdżamy z uszczelką. Słuchajcie, chciałbym trochę przyspieszyć ten film, więc ja wam pokażę, jak się jeszcze dostać do uszczelniaczy infuzora. I to przytniemy, bo to strasznie długaśne będzie. Tu wszystko ładnie układamy. Zaczepiamy. Tu wciskamy wężyk w taką prowadnicę. To tak jak widzicie. To idzie do górnej czapy, więc teraz nie jest to ważne. I słuchajcie, front. Dobra, zresztą zróbmy to już wszystko. I tylko go odpalimy, a ja potem sobie będę jeszcze zaparzacz czyścił. No zobaczymy, róbmy. Jak to mi ktoś fajnie w komentarzu napisał, przecież wy możecie sobie przewinąć. Nie musicie oglądać całego, więc ma to sens. Wężyki wrzucam już do wody. Zaraz do nich wrócimy. No słuchajcie, prosta sprawa. Raz. Dwa. Już 3 o-ringi mam naszykowane, bo tu będą potrzebne 3. 3. 4 i w ten sposób dostajemy się do wylewki. Znaczy wylewkę właściwie odkręcamy. Raz, 2, 3 wężyki. Fiki, miki, 3 wężyki. Trochę niżej. To jest infuzor w całej okazałości. Ty sobie na razie tu wiś. Wysuwamy tutaj ten pierwszy wężyk.
Wyciągamy uszczelkę. Tu jest ciężko ją wyjąć, ale wyszła jakoś łatwo. O-ring, nawężyk, tu się pensetka przyda, jak ją znajdę. Nawężyk, cofamy. Jak się uda, to cofamy. O, uceluję sobie tutaj śrubokrętem. No i co? Czy pensetka jest na tyle ostra, żeby mi to weszło? Tu sobie dosuwamy. Weszło. Szukamy zawleczki. Mamy to. Kolejny. Ten. Zerkam, bo mi pada, zaraz padnie bateria w aparacie. Nie chcę, żeby mi coś ucięło. Co prawda on piknie. Pięknie. Jak padł, sekundę przed padnięciem, ale mogę nie usłyszeć i będę gadał do wyłączonej kamery. Kolejny. Kolejny. I go. Go z powrotem. Zawleczka tutaj pensetką, bo nie podejdziemy. No i co? I jeszcze jeden tu. I mamy to. Tak to wygląda. Trwa. Wszystkie o-ringi wymienione. Proszę cię, wyjdź. Dziękuję. Tu jest najtrudniejszy moment, bo tutaj przy wkładaniu łatwo jest ściąć uszczelkę. No wychodź. No wychodź, proszę cię, wychodź. A ona nie chce wyjść. No co za złośliwa czarna uszczelka. Mamy to. I ostatni o-ring. I słuchajcie, podłączymy go i odpalimy. O zaparzaczu już było. I na pewno jeszcze będzie. Wszystko ładnie weszło. A przynajmniej takie wrażenie sprawia. Wylewka na miejsce. Wylewka na miejsce. Kręty z podkładkami na górę. No przecież musi zlecieć. Przyłapmy ją tu. Przyłapmy ją tu. Oczywiście z wyczuciem, żeby nie połamać, bo to wszystko plastyk fantastyk. Druga. Chcę go odpalić, żeby sprawdzić, czy ten młynek działa, czy tu wszystko się dzieje tak, jak dziać się powinno. Nie leje się woda nigdzie. Mógł się któryś o-ring podwinąć. Mogła któraś uszczelka być wadliwa. Słuchajcie, mamy wylewkę. Jeszcze tylko, tak jak mówiłem, do zaparzacza dzisiaj sobie odpuszczamy. Jeszcze tylko ninu z wężykami. Wyciórek. I ninu, no co, to nie da się tego zrobić inaczej. Dobra. Z drugiej strony gościa. Przepłukujemy. Ten jest już ok. Ninu z drugim. Chodź tu. Przepłukujemy. Jeszcze brudas brudny. Może być. Jeszcze tutaj na zakręcie. Spotkamy się na zakręcie. Takie moje zajęcie. No, hip-hopowiec ze mnie wspaniały. Tu trzeba trochę pozgniatać, żeby to puściło. Bateria wymieniona. Trochę tutaj już sprzątnąłem sobie tą wodę.
ale to dosłownie tylko to zrobiłem. Tu coś się nie zgadza. Coś tu źle wlazło. Dobra, ładnie nam to lata. Słuchajcie, podłączamy, odpalamy, sprawdzamy, bo już straszliwie długo to trwa. Wężyki do pompy. Wężyki do pompy. Tu pilnujcie, żeby dobrze wszedł. A tak właśnie uczynił. Przepływomierz wysuszony. Pompa, czyli wyjście. Zbiornik, czyli wejście. No i tutaj zaraz będę to układał, ale jakoś to tutaj tak, bo przepływomierz nam wchodzi tak. Wtyczka, nam wchodzi tak. Najlepiej jak włożymy na wszystkie 3 piny. Wtedy będzie działać, nie? Te kabelki to tu zawsze te wężyki się zastanawiam, jak to idzie. Ale to jakby na razie tylko jako. Dobra, żeby nie latało. To jest wtórna rzecz, którą sobie potem ułożymy. Wszystko siedzi. Sprawdzamy, czy tu jest sucho. I co? Zakładamy czapurę. Gdzie ja tą czapurę położyłem? Zakładamy czapurę. Na razie tak jak cię mogę. Stanę sobie. Wpinamy uzębienie. Tasiemka nam tutaj lata. Nie przytnijcie jej, bo będzie słabo działać ekspres. Na razie ja tutaj tych kabli nie układam. No tak, jeszcze dobrze by było, panie Bartku. Nie spadniesz, prawda? Dobrze by było przykręcić ostatni wkręt od wylewki, bo będzie nam zawadzał. No i po co? Mamy. Może tak frontem do was. Frontem do klienta zawsze. A ta siemka musi iść tu górą. Na razie ją wepnę też tak bez cable managementu, tak zwanego. Czyli pykiam. Tylko dołóżmy to tutaj ładnie, żeby się zgodziło wszystko z młynkiem. No i tutaj to tak, gibu, nic na chama, aż powskakuje. Czasem łatwo wskakuje, czasem niełatwo wskakuje. Coś tu pręży, węży. Coś tu pręży. Bo tu coś źle wchodzi. O, teraz tu nie wchodzi. No i to taka zabawa, słuchajcie. Tu się wszystko musi zgrać. Jeszcze niech ja spojrzę, bo może ja tu robię jeden błąd. No nie. Wszystko idzie dobrze. Ja generalnie to odpalam ekspres. Nawet taki tylko lekko tutaj wsadzony. Tu się nie zgrało, tu się nie zgrało. Dobra, słuchajcie. Bo teraz będę się bawił z tym godzinę. A to nie o to chodzi. Ja sobie to już wszystko spasuję. Zrobię tak zwane despacito. Tu jest jakaś woda, to ją wyleję, żeby nie było. To mamy wpięte, to mamy wpięte, to mamy niespasowane, ale to nie przeszkadza. Woda. Mamy to. Idziemy na tą stronę, bo tu się może dziać dużo złego. Jest sucho. Zawleczki. Jeszcze taki czek zawsze. Tu jest. Z tyłu są. Wygląda, że wszystko jest ok. No to albo wybuchnie, albo zadziała. Tak jak mówię, ja to sobie spasuję później. Obudowa rzecz wtórna. Wszystko tu ładnie wskoczy. Wypyknę. Włączamy. Nie działa. Nie działa, zepsuł się. Słuchajcie. Ściemniacz. On taki jest. Włączacie go do prądu, nic się nie dzieje. Najprościej jest sprawdzić. Wyciągacie zbiornik, a on już żejapę. Słuchajcie. Odpalamy go. Odpalamy gościa. I sprawdzamy. Dźwięk normalny, bo
wypompowaliśmy wodę z wężyków. Nic się tu na razie złego nie dzieje, ale może się zawsze wydarzyć. Woda płynie, jak widzicie, pewnie widzicie. Tu się nic nie widzę, żeby się coś lało. Czy ja mam końcówkę gorącej wody? Nie mam. Dzbanka też nie mam. To sprawdzimy to metodą chałupniczą. Czyli wężyk tu. Nie nalałem wody do grzałki. Mój błąd, ale nic się nie dzieje i szybko puszczamy gorącą wodę. Drink menu. Gorąca woda. Obserwujemy, gdyby tylko jakiś dymek szedł z grzałki, to od razu go wypstrykujemy z tyłu. Grzałka grzeje, czuć. Działa. Ja też nie wylałem całej wody z tej grzałki, mam nadzieję, no ale mój błąd, przyznaję. Dużo gadam, wiele nie robię. Dzień dobry. Sąsiadka przyszła. No działa. Nic się nie leje. Tu sucho, tu sucho, tu sucho. No to co, słuchajcie. Wszystko działa. Zmielmy kawę, sprawdźmy, czy młynek też odratowany. Garść kawusi. Espresso. No i jak słyszycie, śmiga. Czy zrobi kawę? Zaraz się dowiemy. Może bokiem jeszcze obserwujmy. On tu oczywiście przejdzie jeszcze testy. Ale wygląda na to, że wszystko jest ok. Jeszcze rozbiorę zaparzacz, wyczyszczę sitko, wymienię w nim o-ringi, ale zaparzacz już pokazywałem, więc nie będę tutaj tego teraz przedłużał już i tak długiego filmu. Słuchajcie, przegląd ekspresu. Jeszcze oczywiście testy elektrozaworów. Jeśli będzie taka potrzeba, to te elektrozawory będę rozbierał, no ale to mówię. Na ten moment wszystko działa. W młynku było jakieś drewienko tradycyjne. Mój błąd, bije się w pierś, nie nalałem wody do grzałki, ja często o tym powtarzam, no ale to rutyna potrafi zgubić. No. Powinno się nalać wody do grzałki, jeśli ją otwieraliście, bo może się zdarzyć tak, że ona się ugrzeje. Najczęściej się nie spala, tylko zadziałają zabezpieczenia termiczne, ale jest takie ryzyko. Słuchajcie, starczy tego dobrego na dziś. DeLonghi Dynamika. Wymiana wszystkich uszczelniaczy, przejrzenie, sprawdzenie wszystkiego. Mówił do Was Bartek, komentarze Wasze. Dajcie łapkę w górę, dajcie łapkę w dół. Prosiliście o ten film, więc ja wiem, on jest nudny dla wielu, ale no wiecie co robić. Komentujcie, subskrybujcie kanał. Bez dubli, kolejny odcinek. Bartek, pozdrawiam Was. Kanał Coffee Doctor. Na razie, cześć.